Bon bini na devocional, mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende y alaba Dios hunto. Mi ta check e siguiente versiculonan. Génesis 26, versículo 14 te ku 17. Isaac tabatin asina tantu karné, kabritu i baka, i asina tantu sirbidó ku e filisteonan tabata envidi'é. P'esei e filisteonan a dèmpel tur e posnan ku e sirbidónan di su tata Abraham a yega di koba tempu Abraham tabata na bida. Abimelek a bisa Isaac, Bai fo'i djaki, pasobra bo a bira hopi mas poderoso ku nos. Isaac a bai fo'i dje. El a lanta su tèntnan den e vaye di Gerar i el a keda biba aya. Génesis 26, versíkulo 14 te ku 17. Aleluya! Tata Santu, danki. Mi ta bini den bo presensia, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. I mi ta yama bo danki pa tur loke bo a duna nos, Señor. Danki ku nos por bisa ku abo ta nos wardador i nos no tin falta di nada. Danki, o Señor. O Señor, yuda nos pa nos ta hendenan ku ta kompartí ku otro, ya nan no ta envidiá loke abo a duna nos. Yuda nos, Tata, pa nos usa loke ku abo a duna nos pa nos hasi bon uso di dje. Danki, Señor. I asta si nos ta na un kaminda nan kore ku nos, abo ta habri un otro kaminda pa nos bai, ku nos por bai biba un kaminda mas mihó ainda, ku nos por bai biba den vaye di Gerar i ku nos por keda biba aya trankil. Tata, danki. Danki pasobra bo ta un Dios ku ta proveé den tur nos nesesidatnan. O Dios, mi ta pidi bo, sigui bendishoná nos, sigui kuida nos, sigui wak nos ku wowo di kariño, sigui duna nos pas. Mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Hesus mi ta pidi. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!